Kakailya nagbirbiro kayo kadi iti trabaho. Dayto yung tigundawayo. Mauawis na iti umili ang makipaset iti maangay a job fair inton bigat aldaw ti Sabado. Mangrugit alas 8 itagsapa ijay La Trinidad Municipal Gym. Kadagiti interesado agimutlaeng kadagiti basic requirements kas iti resume, pre-registration form, job seeker ID kanda dumapay. Kasapulan nga ag pre-register online tapno maipayan iti pre-registration form. Mabalin na makita dagiti bakante a posisyon iti nagduduma nga opisina. Para kadagiti saludsod ken pakasiknan, mabalin na kontaken ti La Trinidad Public Employment Services Office babaen iti Facebook page. Malaksid iti dayta, adapay Government Services One-Stop Shop. Maijaya dito iti nagduduma a serbisyo kas iti PSA, SSS, PRC, PhilHealth ken dumapay. Dagitoy nga aktibidad ket paset paylaeng ti 2026 Strawberry Festival.